Léif Memberen, Dir Dammen an Dir Hären, ech si mir der Responsabilitéit, déi ech als neien LCGB-Nationalpresident iwwerdroe krut hunn, voll bewosst a wäert alles dru setzen, fir der Fonctioun gerecht ze ginn. Ech hätt et mir net virstelle kënnen, wéi ech am November 2009 d'Responsabilitéit vum Generalsekretär vum Zentralcomité iwwerdroe krut hunn, datt dës Gewerkschaft, eis Gewerkschaft, mat esou déifgräifende Problemer konfrontéiert wär. Déi finanziell Situatioun huet eng nohalteg Gewerkschaftsaarbecht schwiereg gemaach a konnt net iwwer de liichtfankegen, de bequemleche Wee vun eng oder souguer e puer Cotisatiounserhéijunge redresséiert ginn. Et war mir bewosst, datt mir hu misse schaffen, nach méi schaffe wéi virdrun, fir den LCGB aus der prekärer finanzieller Situatioun erauszekréien. Den Zentralcomité huet de 14 Februar 2011 dem Exekutivcomité d'Missioun ginn, fir e finanzielle Restrukturatiounsplang auszeschaffen, deen eis Gewerkschaft erëm op eng gesond finanziell Basis stellt. Dee vum Exekutiv a vum Zentralcomité an der éischter Halschent vum Joer op de Wee bruetene Plang Horizont 2015 wäert dozou féieren, datt mir an den nächste 4 bis 5 Joer 1,2 Milliounen Euro um Niveau vun eisen Depensë wäerten aspueren. Ech géif hei gäre betounen, datt mir mat dëser Reorganisatioun d'Efforte gerecht verdeelt hunn, e Programm op de Wee bruet hunn, fir eis ze consolidéieren a frësch ze reorganiséieren an domadder d'Voraussetzung schafe fir eng zolidd Basis. Mat dëser Approche a mat eiser motivéierter Belegschaft brénge mir et fäerdeg, dës Situatioun ouni Cotisatiounserhéijungen ze berengegen. D'Cotisatiounserhéijunge versiche mir an der Zukunft mat enger Valeur ajoutée, mat neie Prestatioune fir de Member ze verbannen. Dëst ass och de Message un Iech, un all eis Memberen, an dofir gi mir haut och gären e kloert Signal eraus, datt mir dës Gewerkschaft no vir bréngen a weiderentwéckele wëllen. Wa fir eis de Mënsch am Mëttelpunkt steet, da musse mir ëmmer erëm op Neies eis Aarbecht iwwerpréifen an upassen. Eng Gewerkschaft ass kee Selbstzweck. Mir wëllen eis dofir d'nächst Joer mat der Zukunft vun eiser Gewerkschaft beschäftegen. Mir wëllen e Bilan opstelle vun deene Kompetenzen, déi mir als Gewerkschaft bei eisem Personal brauchen, fir domadder e Plan de formation ze definéieren a bei Rekrutementer kloer ze wëssen, wat mir brauchen. Mir wäerten eis Servicer evaluéieren an upassen an esou wäit ewéi méiglech nei Servicer ubidden. Mir wëllen also mat enger neier Schaffensaart a Weis an de Betriber, an de Sektiounen, duerch eis Servicer an der Consultatioun, de Mënsch ëmmer am Mëttelpunkt vun eiser Aarbecht erëmfannen. Dëst ouni beliebeg ze ginn, dëst ouni eis Identitéit a Fro ze stellen. Ob doheem, an der Famill, am Kulturellen, an der Aarbechtswelt, eis Missioun ass kloer, Mir stinn net géint eppes, mir sti fir eppes, an zwar fir eis Wäerter, Solidaritéit a sozial Gerechtegkeet, Responsabilitéit géintiwwer alle Leit, déi fir eng Pai musse schaffen oder hir wuelverdingte Pensioun no engem oft haarden Aarbechtsliewen hoffentlech an enger gudder Gesondheet kënne genéissen. Och wann den LCGB elo eng schwiereg Phas duerchleeft. Nun, ech wëll hei kloer sinn, Mir packen dat. Mir packen dat, well eis Memberen zu eis stinn, a mir packen dat, well déi Leit, déi am LCGB schaffen, kloer eng Prioritéit an hirer Aarbecht setzen, de konsequenten Asaz fir eis Memberen an hir Interêten, an also hir ganz Energie an den LCGB erabréngen. Dofir sti mir am ganze Land an och dofir stelle mir de Mënsch an de Mëttelpunkt. Zum Schluss wollt ech nach en Opruff maachen un all eis Memberen. Ech hunn extra op eisem LCGB-Blog uewen an der rietser Këscht eng nei Rubrik uleeë gelooss. Si heescht Virschléi un de President. Wann Dir mir wëllt Suggestioune maachen, wat mir wéi kënne verbesseren, Iddie virschloen oder sonsteg Remarke wëllt maachen, géif ech Iech wierklech Merci soen. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet.